15. Herru, ég tek heads. Hann er með í lið. Það er ekki. Klára búlið og taka svo 6.
Svipaðir.
Freyr, þú er bara... Það skil ég vel. Þú byrjar með þú. Skrifa það, svo fór það hér, Einar Veiti, ekki? Já, Einar spilaði alltaf, hann getur alveg B2. Það var og svo ég var, svo skrif ég á Einar þú skrifa núna, svo var já, Valur og, getur Valur og Einar fitness bara Valur það alltaf að spila fast. Björn skrifa núna, svo skrifa ég. Hvað ætlum við að taka? Þennan. Svo ætlum við að taka Einar. Björn skrifa núna, þá skrifa ég næsta. Það eru heads. Björn, hvað er með það? Við erum á búna.
þetta til síðan minn. Það er heads. Það er heads, já. Það kom. Ekki vera heim. Ég veit alltaf heads og alltaf til. Ég fór ekki til búlið og tala 6 eða. Manstu búlið? Já. Ég er klár einar, það er hún klár. Búla. Græn. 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 Rauður. Það er svartur. Það er byrjar. Það er klárir.
62.
60-72.
Viðar Björn. Nei, Einar Valur. Valur Pontus. Björn. Þú ert að byrja búna.
það sko þar eftir já. Það er smá með 9. Það er 16 samt loka. En þú veist, hugsaði þér að það myndi ná að kasta bara hérna. Já. En ég bara, ég bara þorði ekki að taka á þessu eins og. Ég var alveg mikið í þessu. Ég veit að menn er að reyna allt sem ég get þess að fá að spila það með henni og alveg óþæglega að vera svona lélegur. Það kemur svona einn og einn leggur sem er í lagi, sko.
hita þrýsting.
svipað, ég veit hvað fattar við. Come on.
endaleysis. Þú varst jafnmarga séns að það slóa í hinu leikinu. Ég er svolítið að fara í það sem ég búið að vera að gera í dag. En þetta var bara viðbjóður, þetta var bara, hendur ég á mér bara eitthvað hlut. Ég er bara aðeins í kostingum.
Veg.
góður.